Iang kaselehlie. Met iei sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadaur oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. A mwowe, at tungoal sakaradahn kaping oh wahu en patehngete menen sakaradahn kaping oh wahu kan patohwan lapwehpwada. Nan prokram en soutik en rahnwet, kitail pahn ketin karongepene soaipoad pwoat me kaunopda oh alahldi sang nan NGO Pacifica Renaissance YouTube channel, oh video wet patohwan kaunopda sang ohpis en Pohnpei Historic Preservation oh Doctor Takuya Nagaoka, me wia Executive Director en NGO Pacifica Renaissance. Re ket oh koaros pato nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Rahnwet, kitail pahn koasoia, rong koasoiepen tuhke sakau, ia mwomwen eh tepda. Mahs keilahn aio, kawahu mie ohl emen. Re koasoia me ohlo e wia enihin dipwiluh, ohl manaman men. Re nda soun kapakap ahpw e manaman. E kin kousoanleng, ahpw kin pwehki ketieng sampah oh wia sapwellime manaman. A mie ohl emen mie nan Pohnpei, nan wehin uh, wasa me re nda Malenuht, oh sapwsaladek. Ohl menet adaneki Udengar. Kahrepen adaneki Udengar, e kin uduhde luhk oh ngarasang sapwellime manaman kan oh soahng kan me e kin wia me kapwuriamwei pwe e nemneme en kak alasang. Ahpw ketiketdo lel ehu ansou, luhk ahpw solahr ketidohng rehn ohlo. Ketiketdo wereila, ier pwurediong reh nan Malenuht, ier likwerih Udengar, a Udengar padahkihong me uhdahn e ohl laudla, solahr kak seli, pwe e pil solahr kilang wasa oh solahr kak alu. A luhk padahkihong en kilang apali peho. Ih kilang apali peho, a luhk doakalahngete koledi pehn Udengaro, a sang ni manaman me luhk sapwellimaniki, Udengar kehlailda oh pil kilangada wasa. Dene sarapadahsang nan kalowen sadak ape, sadak ka osala pe uwen eh wereila wiawi luhk. Ira ahpw tapiada sapwellimara seiloak. Ira wahda pohn karat ieu pwe ira en wiahki dakapara. Ira ahpw aluhdo lel ni wap me kohieng kadokepene sahpwo Pohnpei, oh dehpehk. Ira doudahng pohn wahro, ira pohn wararau, ira seiseidahdo, ira seidahdo lel nan pwelpwel kohdadohng Alohkapw. A ira diar lih riemen, ara kilisou wie lalaid. Pwehki mehn mahs akan re kin tielipwei, ara pahn kilisou pwe re de pwudongada. Ira ahpw ale keidahdo lel ni nan pwel ieu, ira ale sipedala uwen ara keiering ieu wasao. Imwomw kak sang penek wie kangkang. Ira douluhldahdo lel Alohkapw. Ira doudahdo pohn nahna oh kotidihdo kepinne. Oh iei doula pwail ira douluhlieiong nah. Ira douluhlahng, ira douluhlahng nan eiro wasa kis me re koasoia Pesiko. Ira lel wasao tuhwongdi pwopwoud ieu. Pwopwoudo liho adaneki Kednohk, a ohlo adaneki Sounohk. Dene liho wiewia soangen kapad me ohl kin doadoahngki me kin mih nan mwaramwara. Lingan. Eri kilangadahte luhk, I mwahukidahr, I ale mwarkihong luhk apeo. Ari luhk alehte kilin pahn nehn uhdahn ngaro pwe pwapwalahsang I erkihong liho. I nda kapw sarepedi a pahn kohkilang pwe tuhke pwoat pahn osada. Mwa apwalih kanaieng. Eri liho ahpw sarepediki kilin pahn nehn uhdahn ngaro. E nda likin paikin ne. Eri sarepedi a osada wiahda tuhke pwoat. Ira mwomwohdiso a tuhke kekeirda oh lapalair. Ira pil douluhlahsang wasao diardi aramas emen pil mehla, ira ahpwtehn sarepedi. Ira nda ren kilang pwe pil pwoat tuhke pahn osada pohn sousou. Irail pil osada pohn sousou, irail eri pil kilang pil soangen kekeirda mwadang. Irail ahpw kadkadehde mwomwen tuhke riapwoato. Pwehki arail sohte wehwehki eden tuhke ko, a inenehdi ehu pahkodohn kitik Pohnpei. Eri mie kitik riemen me iang. Emen kitik ko mwarenki Sowenileng. A emen mwarenki Saumerisu. Ih kitik ko me inendohte irail kang tuhke. Kangkang tuhke oh ira kilenglahng irail likamw ira rarauk selier pwe ira mwomwen saliadahr. Nek a ira douluhlahng sousou. Douluhla ira ngalis tuhke. Tuhke me osada pohn sousouo sehwio. Me re nda Souneir. A sakau, tuhke me osada ni kilin pahn nehn uhdahn ngaro re nda Sinani. Ih eden tuhke riapwoato, Souneir oh Sinani. Ahpw kedekede, kedekede, oh re kilahr sakau irail pil song. Dahme kisin kau wiahki soahng, irail song suk, kokoi, mehlel, kalisepw, aramas pil salierkihda. Re pil seliehki sehwo uhdahn me liter douluhl. Eri souleng ka kin kilkilangdiong aramas kar wie mwomwen salierki seli tuhkeo. Oh me riemen ahpw sokediong pohn sahpwo. Irair wahda owen rahi. Wahla irail sukleng. Ehu piten sakau ahpw pwupwidiong nan duwi ehu leng. Wiahda sokowen duwien leng. Eri ahpw ansou me re sukisuk sakau, a ehu piten sakau ahpw pwupwsang wasao pwupwidiong pohn, pwupwidiong nan sokole. Ehu pwupwidiong kadau peidak. Ansou e tepda pahpeseng apw me pwupwidiong nan sokole re nda sokowen pwallap. Ih sakau me sumwunukepin pil sarakada kalowe, ih souiap kohla suk liduhduh niap. Ansou me nein souiap rohro pihrdo me sumwunukepin pil kangalao. Eri ansou me sakau pil reklahr, lellahr kadau peidak reklahr, lih emen ahpw kohdihdohsang kadau. Ih eri e koapworopworkihdo ehu wawan rahn sakau ko. Kohdo lel Pohnpei, ih eri kapwatehsang sakau reh, ih eri kihong irail ren suk. Ih arail suk, Oh irail diarada me apeh tuhke uhdahn kasaliel. Eri liho ndahng irail, tuhkehn, e wahsang kadrau peidak. Mehn Pohnpei kileledier apeh. A pwehki liho kihsang nan eh likouo ewen rahu, irail lemehiong me kihsang nan eh dohn mwengeo. Kahrehda tuhke wekideksang sinani, sohla adaneki sinani. A kitail uhd kahdankihla sakau. Sakau ni lokaiahn Pohnpei, sak kau. Ih me adanekihla. Eri, ira pwuralahsang wasao, ira pwurala, kohla oh lel saledek, uhdahn ngar ahpw koukousoanehr malen uhd, a luhk pwuralahng leng, oh pil pwurehng wia sapwellime manaman kan, a ih wasa me eden sakau kohsang ie ni wasa me liho wahdohsang ie, oh ansou me kihsang wasao, re lemehiong me re kihsang wasa samin en liho. Eri sang rahno lel rahnwet kitail kahdankihla sakau. Sak kau. Kalahngan. Iei met sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadau oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. Se patohwan luklukehte kupwur akan ong nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio me pahn kin kaunopada nan wihk kan me pahn patohdo. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko.